Maailmas on mehi, kes ronivad kõige kõrgematesse kõrgustesse ja naisi, kes ületavad kõige suuremaid raskusi. Aga on ka kolmas tüüp inimesi, kes istuvad rahulikult diivanil, vaatavad seda pealt ja näksivad popcorni. Mina kuulun nende hulka ja võib-olla ka sina. Aga meie siin saates ületame ka suuri raskuseid ja kõrgeid mägesid, sellepärast et sporditeemaline telemäng Podium alustab nüüd. Nii nagu ikka, meie saates on kaks tiimi, kaks kaptenit ja kaks külalist. Meie tänase punase tiimi külaliseks on meesterahvas, kellel on medaleid nii palju, et ta ei jõua neid isegi tõsta ja rekordite lugemise lõpetas ära 6-aastaselt, sest et läks sassi. Gregor Sirk, tervist! Tervitus! Meister ujuja oled sina. Sa oled pikalt olnud tegelikult ju tippspordi maailmas. Mina mäletan, et sa tulid juba suht noorena pilti ja hakkate sinust uudistest kirjutama. Ja see on üldse maailmaspordis viimasel ajal trend, et 36-aastased teevad veel endiselt tippsporti, aga samas juba 16-aastased tulevad peale. Millest on tekkinud selline nii-öelda muudatus spordi siis keskmises vanuses, et noored tulevad nii tugevalt peale? Eks, ma arvan, et üks probleem isegi võib-olla on see, et hästi varakult hakatakse spetsialiseeruma. Et ja seega tõstab nii-öelda tänu sellele on noored hästi head. Mm-hmm. Ja ma arvan see, et miks sportlased on head vanemana, siis see on lihtsalt, ma arvan see, et elukvaliteet on tõusnud. Ja kõik tehnika ja kõik asjad on paremaks läinud. Taastusravid ja kõik muud jutud. Jaa, just. Aga ütleme, kui sa oled ikkagi lapstaar, eks ole, noh, meil Eestis siin on ju ka paar tükki neid juba tekkinud, on ju, et sa oled 16-aastane rahvusvaheline superstaar, kas sa 30-aastasena kõnnid ka veel? Et kas ei teki seda, et lapsed lõhutaks ära? Eks seda aeg ütleb, aga see ongi see. Pigem ma arvan, mina isiklikult arvan, et oleks parem noore seas erinev spordialu teha ja siis enda, mida hilisemalt spetsialiseeruda, seda parem. Et aga tänapäeval see noorte konkurents on juba nii tihedaks aetud, et ega üks tahab ju parim olla. Ja kõik tahavad ju kohe maailmameesteks tulla ja keegi viitsi oodata 25. eluaastani, kui 16-aselt võib-olla saada. Aga kuidas sul endal praegu vorm on? Hetkel võib-olla nii hea ei ole, sest ma olen nädala aega end trenni teinud, et mul oli pikk paus peale MM-i. Võtsin 4 nädalat täitsa niimoodi basseini vabalt ja nüüd olen alustamas uut hooaega. Ja millised on hooaja sihid? Tegelikult ongi meil alanud siis olümpiahooaeg, et mis nüüd ongi siis 10-11 kuu pärast hakkab olümpia. Sul on pilet olemas, ei ole? Ei ole veel piletit. Olümpiaga seoses need sihid on ja selle kallal ma hetkel töötan. Väga loogiline, väga mõistlik. Ma arvan, et sa selle pileti kindlasti kätte saad ja olümpiabasseinis me sind näha saame. Ja olümpiabasseine tuleb sind vaatama mees, kellele võiks panna väga palju tiitleid, aga teeme lihtsalt Margus Kiivert, tervist. Jaa, ma tänan erinevalt Gregorist. Mul on ujumise olümpiapilet olemas. Sul on olemas ja lähed koha peale vaatama. Õnneks küll mitte vees, sest see oleks nagu selline katastrofaalne vaatamine. Sumaailma sprinter natukene. Temast äkki saaksin paremini hakkama. Seda legendaarset ujumist me ilmselt oleme kõik näinud, siis vaadake YouTube'ist. See on seda väärt. Ja punane tiim, edu teile tänases mängus ja vaatame, kes teile täna vastu tulevad. Sinise tiimi külaliseks on täna mees, kellel on värviline minevik, helge olevik ja kirju tulevik. Podcaster, kirjanik ja kinnisvaramagnaat Tom Legrand, tervist! Tere, väga ilus sissejuhatus! Sa oled mitme teraga mõõk, sa teed tõesti palju asju, mida ma ka ette lugesin, aga kui ma küsin su käest, kes on Tom päriselt, kes sa päriselt oled, kelleks ennast ise pead? Ma arvan, et ma olen otsija, praktik, tahan kõike elus teha, proovida, eks ole, elada 10 elu ja selline mees ma olengi. Et, aga sport mahub sinu ellu? Sport mahub mu ellu nii palju, et mul on kodus jõusaal, kus ma vahepeal ikka käin, jooksmas käin ja noh, mitte palju, eks ole, 7 kilti jooksin, siis on hästi küll. Aga üldiselt minu sport keska järel see suht nagu lõppes ära. Et enne seda mul oli ka samamoodi kooli ajalt palju medaleid, võistkonnasport, kos, võrk, jalgpall, eks ole, kõike sai tehtud. Ja kergejõustikus käisin, kuna mul vanaes on tunnustatud kergejõustiku treener. Ja siis see oli see tee, mis ma pidin käima nii-öelda, väiksena. Mm-hmm. Aga ütleme niimoodi, et ma täna spordin rohkem, kui ma telekas seda vaatan. Nii et Kasperil võib-olla nii hästi täna ei lähe siis. Ja siis sul on tänases mängus kindlasti raskeks, sest et me ikkagi vaatame neid asju, mida telekas näidatakse siin saates. Aga soovin sul edu ja sinu kapteniks täna tõepoolest on Sokkerneti peatoimetaja Kasper Ellissaar. Eelmine mäng olid liimist lahti, kas oled omal pulgad kokku tagasi liiminud? Saame näha, on aus vastus, aga ütleme nii, et see kord keskendusin natukene, mõtlesin läbi asjadele. Ehk siis ettevalmistus on olnud korralik ja ehk siis näis, kas see ettevalmistus kannab ka vilja. Vaat seda jah, näitavad järgmised 45 minutit. Eks ületreenitus on ka muidugi? Oht on, jah. Oht, jah. Aga nüüd, kus me oleme tutvunud tänase saate koosseisuga, alustame esimese mänguga.
Kes ma olen, on mänguvoor, kus me tahame teada ainult ühte asja. Inimese nime. Aga selleks, et meie võistlejad ei hakkaks loopima mulle siin suvalisi nimesid, me paneme neile ette ka pildi ja küsime, kes on pildil. Õige vastus annab ühe punkti, pilt ette tuleb 10 tükki, aega vastamiseks 3 minutit. Kuna meil tutvustamist alustasime punasest tiimist, siis mänguga alustame ka punasest tiimist. Nii põnev. Võtame Gregor ja Margus teile ette esimese pildi ja küsin loomulikult, kellega on tegemist. Kes kergesti, kui MM-i vaatas lõpuni, see teab. Päris lõpuni. Viimasel päeval oli see fookus 10-võistlejatena. Jaa, oli aga seal lõpus oli veel üks maasikas. Väga-väga maasikas. Mina võin vastata, kui nemad ei tea. Ära kiirust ette. Mul on täitsa must. Mina selles mõttes ka, ma nagu, kuna Kasper tegelikult eelmises saates oli nagu täiesti alla igasugust latti, siis ma annan, üle latti. Siis ma annan sul nagu selles mõttes võimalusus ära. Aga pane. Femke Voll. Femke Voll loomulikult Hollandi 400 meetri jooksul. Ah, see oli see, kes imelise lõppu tegi. Ja, see oli tõesti äge. Ja maikalased võttis ära. Aga vaatame, punktid ei saanud. Pange endale kirja juba kirjas. Ja. Seda meest ikka teate. Kui fookuseks Kümpsile, siis Gregor teab, kes see on. No Kümpsi mehe ikka teame. Johannes Erm. Tartu poiss, nagu mina. No. Johannes Erm. Oma küla poiss. Oma küla poiss. Tartu on tõesti küla. Aga hästi Tartu kohta öelda. Tõepoolest, Johannes Erm. Gregor, ma annan sulle väiks töö ka. Hakka kohe punkte ka kirjutama, muidu äkki läheb meelest ära pärast. Sealt poolt hakkab pihta ja hakkame ühtedega pihta, mitte kümnetega. Aga võtame ette teile kolmanda pildi ja vaatame, kes tema on. Hiljuti tehtud uuringust tuli välja, et Eesti parim jalgpallur. Eesti parim jalgpallur? Nägu on kindlasti tuttav. Aga te ei tea või? Ei, nime nii-öelda puusat ei oska öelda, ma võin mingi spekulatsioon. Ma ei sedama, see on sulle liiga lihtne sedama, sulle kahjuks ei saa kindlada. Ma ütlen ausalt, ma tunnistan, ma ei tea jalgpallur. Ma võin midagi panna puusat. Pane puusat midagi. Margus, tema on see, kes on mulle ette heitnud vormeli küsimusi. Ja ma olen proovinud aidata sellega. Jah, mul jäi ainult meelde, et sulle heideti ette, aga kes selle ette heitis? Selge, tegemist on Eesti koondise liidri keskvälja maistro Mattias Käidiga. Võtame teile ette järgmise pildi. Piinlik, poisid ei ole lugu. Läheme edasi. Kes on tema? No Gregor. Gregor, shoot. Suure jalanumbriga mees. Mis ta jalanumber on? Kuskil 50 midagi. Kuulujutud. Tohutult Daniel Ricardo moodi näeb välja. On kelle sama riigist. Samast riigist. Vendäkki. Kellega tegemist võiks olla? Ian Thorpe. Ian Thorpe on õige. Poisid, teil on 50 sekunditel aega, nii et tõstame tempot. Järgmine mees, kes võiks olla tema pildil? Ralli legend, maailmameister. Teeme kiirelt Richard Burns. Richard Burns on õige vastus. Võtame teile ette järgmise pildi. Kes tema võiks olla? UFC. UFC ma loen sealt tagant ära. See on ka see, et... Lähme kohe edasi või? Lähme edasi, jah. Sean Strickland on tema nimi. Väga meeldiv, Margus Kiiver. Jah. Võtame ette järgmise pildi ja vaatame, kes tema on. Oi jumal, milline luik. Nüüd on kolm. Oh, saadan. 20 sekundit. Paneme Lili või? On Lili üks nendest? Ilmselt küll, jah. Paneme Lili, jah. Vaatame, kas on Lili. Eila. Ai, nab, Miina. Võtame ette järgmise pildi ja vaatame, kes sealt alt välja tuleb. Tom Brady. Tom Brady on õige vastus, Ameerika jalgpalli legend. Järgmine, see, kes on? See on see, Ribery. Ribery, õige. Ja aeg sai läbi, nii et teksti ülesandeni me ei jõudnud. Paljude punkte saite, Gregor, et vähemalt keeramata. Mängu tempor, läks väike visiasi meelest ära. Aga ühe punkti varastati, ma arvan, kusagil 7-8 saite mõelda. 8 on natuke liiga helde, et nii... No pane 7! Ei saanud. 7 on okei. Aga samal ajal, kui teie nuputate, tuleme pärast tagasi teie skoori juurde. Poisid, teil on juba punkt lauas, pole veel suudki lahti saab põhimõtteliselt teha. Ja teile sama drill tuleb 10 inimest teile ette ja tahame teada, kellega tegemist. Esimene pilt tuleb ette ja aeg läheb käima nüüd. Kellega tegemist? Maailmameister ja maailmarekordi omanik. Ja vaadab, et keivas hüppe. Ja oota, mis ta nimi just on? Ta on ju 22-23. Algab A-tähe. Oota. Ei, oota, jah. AD. Tead, mis on naljakas lugu? Ma just täna hommikul vaatsin uudist mingit. Ja reaalselt ei mäleta nime. Kasper, minu teivas hüppe. Ma ütlen Armand, siis. Minu legend oli Sergei Pupka, nii et nagu mõtlesin. Pupka oli õige vend, aga nagu näha, on edasi liigutud, noored on kõvemad. Armand Duplantis. Duplantis on õige vastus, tõepoolest. Pane punkte, võtame järgmise pildi ja kes on see? Legend. Oleks pidanud prillid kaasa võtma, kurat. Sama pilt, mis... Lihtsalt ilma mütsita. On sama pilt, jah. Ilma mütsita lihtsalt. Colin McRae. Colin McRae loomulikult legend, kes ei oleks mänginud. Pane, ralli. Punkti vähemalt. Kes see mees on?
Ma arvan, Gregor tahaks ise tema naasta. Ma, mina sain aru isegi praegu sellest. Ma pidin natuke... Oota, ma ütlen kohe. Kes see kuradi mandi suitsetaja oli seal? See näeb nagu Ott Kiivikas. Ei. Natuke, aga ta ei ole. Kaks minutit paisid. Michael Phelps. Phelps muidugi. No, ja Leko. Väga julgelt rääkis, et tõmbas kanepit. Ja. No. Nagu Setu proua. Ja sai karistada ka. Aga võtan näiteks Setu proua. Nii, seda... Kes on tema? Meest, mina ei tea. Mingi fighter meil nüüd seal. Ja, UFC meister. Ei, kui. See on see mingi Olen Jala. ei. Ma Olen Jala või? Osan Sana. Peaaegu. Me ei tea vist, jah? Ma ei tea, fighteris. Israel Adesanya. Jaa, aga no selles nii Adesanya, siis ei saa päris punkti enda. Võtame ette järgmise pildi. Lihtne. Teame. Punktid lihtsalt maast üles võeti. Lihtsalt. Uskumatu. Tom võibolla ei mäleta, ei tunne ära praegu tal kunagi. Ei, ma reaalselt pean niimoodi kissitama, et... Ei, no ma siis aitan siin tõlja. Karel Tilga. Karel Tilga, jah. Tõepoolest. Pane punkti meile siis. Ma olen neljas kümne võistuses. Kõva vana. Võtame ette järgmise pildi ja vaatame, kes siit alt välja tuleb. Noh, Kasper peaks selle pildi sööma ära nagu hommikusöögiks. Jaa. No, anna minna. Jalgpallur. Ma näen seda ise ka, et muru on taga ja jookseb. Karol Mets, jah. Tõepoolest, no, siis punkti, Eesti jalgpallurite paremusjärjestuses väidetavalt teisel kohal olema vendi. Nii, pane pilti. Jah, pilt. No, kes tema on? Endine kettaheitja. Ja endine kettaheitja. Hunt. Ja. Oo, jaa. Margus. Õige. Margus Hunt. Marg sinu ja mees, minu kandi vana. Kõva. Kes tema on? See on nüüd. Lõp. Ei, see on Leila Luik. See on Leila Luik. Ei ole ju. Muidugi on ju. Leila. Ei ole. No vaatame, kas on Leila. See on Leila. Lili. Lili. No. Ütlesin, et ei ole. Kas ma ütlen? Võtame ette järgmise pildi. Kelle karikatuur tee on? See on nüüd vähe... See on keeruline. Pähklim. No ei ole, vaata nüüd silmi. Aa, okei. Okay. Jaa. Me sutte sille, absoluutselt, jaa. Ja võtame ette teksti ülesande, lähme kiiresti selle ka, jaa. Ma olen sündinud 18. augustil 87 aastal Elvas. Isa oli poliitik ja nimi oli Toomas. Olen tegutsenud varasemalt Judaga. Jaa, Martin Järve. Ja on õige vastus. Nii et poisid, palju õnne. Jõudsime ilusti teiega lõpuni. 10-7 on meil esimese mänguvooru seis. Lähme käime reklaamipausil ära. Äkki Tom leiab siis oma prillid ka ülesse. Uudisemäng on voor, kus me saame teada, kas meie kaptenid ja külalised pealkirjades ka edasi loevad. Nimelt, olen ettevalmistanud ports uudiseid ja küsin, mis uudisega tegu, mis värk sellega on. Kuna meie saates siia maani on alustanud punane sats ja nad on ka praegu kaotusseisus, tahan nende moraali tõsta, siis võtame esimese uudise Margus ja Gregor teile ette ja vaatame, mis sealt alt välja tuleb. Tatar ja Lätt teenisid MM õbeda eest 200 eurot, 2000 eurot, 20 000 eurot või 200 000 eurot. Võibolla kõigepealt hüppaks tagasi korra sinna selle eelmise mängu juurde. Ma ei praegu mõtlema, et seoses kogu selle saatega ma olen nagu selles protsessis, et ma jälgin meediat, vaatan kõiki neid nägusid ja asju, üritan meelde jätta. Ja ma praegu sel hetkel olen oma treeningprotsessis selle koha peal, kus mul on ilmselt tekinud tagasilöögid. Ja ma ei mäleta enam... Üle treenitus. Jah, täpselt, treenitus. Super kompensatsiooni hetke tabanud. Ja et selles mõttes ma ilmselt pean Gregoriga siin natukene nõu pidama ka, et kuidas sellest jagu saada. Aga see vastus on 200 eurot, mis siis. Aitäh, Gregor, et sa ka tulid. Hea mäng, Gregor. Hea mõte kõik. Tõepoolest, hea, 200 eurot. Kas on palju või vähe, otsusta sina. Mina ütlen vähe. Aga hea, tõepoolest, punktil kirjas ja poisid sinises. Järgmine uudis tuleb teile siit ja kõlab niimoodi. Saudi Araabia on järjekordse jalgpalli staari eest nõus maksma 150 miljonit eurot. Kellest uudis räägib? Kas Mohamed Salah Ahmed Maruz Khali või Mohamed Maruz Salah Ahmed Khali või Mohamed Maruz Ahmed Salah Khali või Mohamed Salah Maruz Ahmed Khali? Õige vastus on Mohamed Salah, aga milline on tema täispik nimi? Õige järjekord. Assa. Sul on osa sul kaks küsimust pandud. Päris hea pähkel. On jah. Siin on mees ikka ette valmistunud. Mm-hmm. Selle küsimuse koha pealt, ütleme valiku vastuse koha pealt, annan kiituse oma abikaasale. Tema mõttes selle lollu sedeli. Siin peaks lähtuma tegelikult sellest üldse, et kuidas neid nimesid neil pannaks huvitav. Sellepärast nagu vaata, hispaanlastel pannakse niimoodi, et ema ja isa nimi pannakse, eks ole. Äkki neil on nii sarnane. Ma ütleks seda, et Salah peaks olema eelviimane. Ehk siis, ma arvas ka, et see Mohamed Mahruz Ahmed Salah Khali. On teil pakkumisi? Ei ole. See variant tuleb päris hästi. Jah. Mis eelviimane või? Meie panime seda. Panid see? See, jah. Siis me võiksime panna... Aga pange kähku.
D. Aga vaatame, D või C. Teil on ja õige oli A. Nii et punkti lauda. Ja, Saudi Arabia tahab salat, aga sala ei taha Liverpoolist ära minna, nii et vaatame, mis sellest saab. Võtame ette järgmise uudise, punktid jäite saamata ja teil on võimalus teinud jälle punkt. Pikk võistluspaus on läbi saanud, Jüri Vips teeb Sindikaaris debüüdi, Vindikaaris debüüdi, Lindikaaris debüüdi või Indikaaris debüüdi. Nii, selle küsimuse tegi su laps. Jah, kaheaastane. Tütar tegi. Väga, väga hea. Gregor, kui huvitavad vastused. Kui kursis sa oled üle lahe, mis üle lahe, üle ookeani toimuva? Ei ole väga, aga uudiseid loen, olen suur vormeli fan, nii et Jüri Vips on ka ikkagi F2-st vähemalt läbi käinud. Jah, olen seda uudist näinud, et Indikaaris. Indikaar on tõepoolest õige vastus ja Jüri saab kaks võimalust ja kui läheb hästi, siis ehk isegi lepingu ja meeskonnale $1 miljon teenida. Nii et Jüri pane äsalt, mina olen sinu poolt. Aga keerake lehte ka ja tuleb teile, poisid, järgmine uudis. Avariisse sattunud F1 sõitja Daniel Ricciardo vajas emaliku hoolt, naiseliku lähedust, operatsiooni või viharavi. Ma võin seda öelda, et nagu senistes uudise mängust ma olin kõik uudised näinud. Ja seda ei olnud? Seda ei ole. Ma olen siin segadusse sellega, et ma selle Daniel Ricciardo panin sinna nagu ise sisse vaata juurde, et oleks nagu selge, kellest ma räägin. Avariis, kas siis nagu vabal ajal või? Ei. Võidusõidu rajal, Hollandi GP-l rada oli märg ja Oskar Piastri tegi avarii ja ta oli valik, kas ta sõidab Piastrile sisse või sõidab seina. Ta valis odavama tee ja valis seina, aga vajas operatsiooni. Või midagi muud. No, see oleks nagu see lihtne asi, eks ole öelda. Aga teistpidi sellised rallitajad liikluses vajavad pigem viha ravi arvaks mina. Jaa, aga tundub antud hetkel, et viha enam emalik hoole ja naiseliku lähed. Kas on eelkõige vajast operatsiooni? Suurepärane on saate juht ütles õige vastus ette. Tõepoolest, operatsioon on õige vastus. Kuule, selle eelmise Mohamed Salah küsimusest, ma arvan, et see oli õige. Okei. See oli sellepärast seal enne saadet nagu natukene rääkisitegi nurgas ja minu mõelest mingi raha liikus seal. Mingid ümbrik. Sula raha liikus. Pärast eelmist saadet, Kasper. Margus, ma võin öelda, ma olen ajakirjanik. Ei liigu mitte mingisugust raha. Panid kogu oma 10 eurot, mis sa jalgpalli kommentaatorina teed. Meil oli jutt oli sellest, et hakkab kirjutama Soccerneti minus ka nagu uudised minu eest. Ma saan nagu spektrit laiendada. Aga jah, loll lugu sellega mul juhtus. Palun vabandust, kallid vaatajad, tõesti ebaprofessionaalne. Aga poisid, tuleb teile järgmine uudis siit. Suusakuningas Petter Northug. Olen endiselt parim, Norra riigis pettunud, kodutu või narkosõltane. Vabalt võis kõik öelda. Absoluutselt. Vabalt võis kõik öelda, sest... Mis see Petter Northug meil siis olla? Mees ju tegelikult selles mõttes on selline väga kõrge enesehinnanguga. Värvika minevikuga. Väga värvika minevikuga, ütleme nii, et... Pahandusi on olnud, ütleme, jah. Et sarnaselt Ricciardoga võib-olla oleks vajanud ka viharavi mingitel hetkedel. Või emaliku uudisest. Sellest oleks pidanud alustama üldse. Jaa, aga reality check on tegelikult... Sa tead midu? Jah. Väga hea. Aga siis palun. Olen kodutu. Jah, tõepoolest Petter Northug on kodutu, aga see ei ole nüüd nii drastiline ja õudne lugu, et ta nüüd ongi täitsa nagu kodutu, vaid ta lihtsalt müüs oma kodu maha ja enne kuus kodu valmis saab elab, siis sõprade sugulaste juures, et ta paadialuseks veel päris hakanud ei ole. Poisid, punkti keerasite? Ei. Keerakes on tablooli ilusam seis, 10-11. Aga, kutid, Kasper ja Thomas tuleb teile uudis ja kõlab niimoodi. Latvala pole enam Soomes maksuvõlglane. Kui suur ta võlg oli? Kas 500 000 eurot? 2 750 000 eurot, 3 589 000 eurot või 4,5 miljonit eurot. No mina ei tahaks mitte ühtegi summat võlgu olla. Ma ka ei tahaks. Ma eriti arvan. Neid summasid. Aga sealt maalt on juba ükskõik tegelikult. No siin on kinnisvara magnaat, räägi. Ma olen üksid summasid kunagi näinud, aga see meest teab. Ei, lihtsalt võlgu olemises, et kuskilt maalt, kui sa ei suuda seda tagasi maksta, siis vahet pole, mis sinna kirjutatud on. Aga tema suutis. Aga mina arvan, et no... Hästi läks, aga ma arvaks, et ma ei imestaks, kui see on täitsa 4,5 miljonit. Arvid, jah? No ma mõtlen praegu, kas 2,75 või... Kui tuttav see Soome maksusüsteemi ei ole, tead? Ütleb nii, et soomlased oskavad rahasid tagasi küsida. Ja, eks ole, et ma ei imesta, kui see on kiritud nii kõrgeks. Samas mind köidab see, mis sul kirjas on seal, 3,5, 8, 9, aga...
3,589 miljonit. See on kuidagi kõige täpsem number. Teised on seal nagu mingi siike natuke liiga ümarad. Ja, et äkki punkti võtuks, siis võtame variandi C. Võtate variandi C. Anna varastada, seis on päris hea. Vale vastus. Miks? 4,5 miljonit eurot ikkagi hea. Miks? Miks sa tead seda vastust? Sa jõuad veel, hea. Latvala siis jäi maksuvõlgu Soomes sellepärast, et ta ei kirjutanud ennast sisse Monakosse, aga Soome tahab, et kui sa oled ennast kirjutanud sisse mujale, siis sa elad vähemalt üle poole aasta mujal. Aga Latvala libistas rahulikult Jyväskylässä õlut terve aasta ja nüüd plekkis selle pulli kinni. Nii et selline suudis oli ja meil said uudised täiesti otsa ja seis on meil... Ma võin mõned juurde rääkida. No räägi mõni põnevam, mis on sinu jaoks olnud mõni kõige põnevam uudis. Ei, tegelikult kõige põnevam on ikkagi kümp ja kerge justik, et seda oli väga, väga tore vaadata mõõdub nädala, eriti kui eestlased panid, et tõesti selline nii kõrge tase. Oleks meeskonna võistlus olnud, oleks kinni panda? No, oleks kinni panda, see oli nii kõrge, et punkti skoori polegi varem kolm... kergejõustiklast ühelt kümbilt kogunud, et see oli... See oli kest, et Tilga oleks igalt MM-ilt medali saanud oma... Põhimõtteliselt, jah. Et selles mõttes, no see oli ikka fantastiline. Aga kas sina, Margus, oled keranud ennast juba võrkpallilainel ära? Jah, eks siin natukene nüüd Eesti koondise asju on jälgitud ka, aga sarnaselt Kasperiga ja ma arvan, Gregor siin ka, et kümbivendadele elasime kaas, et see oli päris kõva. Ütleme nii, et see päris hea tormihoiatus enne Pariisi, muidugi Pariisin on nagu ikkagi mingi... No jõuab igaseks saada veel ja kõik asja. Ära hakka! No kümps ju! Kümps on huvitav, sest nagu me rääkisime ka, et see hea summa kokku saada, see peab kõik õnnestuma. Ja nagu minevikus ongi nii, et ühele palasti või teisel või aga sa kogu aeg loodad, et ühel võiks ikka hästi minna või paneb selle hea kokku, aga vahepeal on ka nii, et kõik kolm hävivad. Et minu mõelest see oli erakordne, et nüüd kõigil kolmel tegelikult läks ju hästi. No enam vähem oli lõpuni... Sa käisid ju vaatamas ka? Koha peal ei käi. Teleka taga praegu. Teleka taga, jah. Ei koha peal ma ei käinud, aga... Aga mis sportis veel järgid? Vormelid sa jälgid, ma tean, on ju? Ei, no kerge just ikka, kui nii-öelda telekas tuleb, siis ühe silmaga toda ja... Kui Eestis see Kossu match oli, siis toda ühe silmaga jälgisin. Käisin ühte Israeliga mängu, käisin koha peal ka vaatamas. Ma ka. Et eks ma vaikselt ikka üritan. Naiste võrkpalli käisid vaatamas? Ei käinud. Oli tähtsaid tegemisi? Oli tähtsaid tegemisi. Tuli uut hooaega alustada. Uut hooaega alustada. Meie alustame ka kohe uue hooga, aga kõigepealt lähme käime ära väikesel vahekõllil ja siis hakkavad meil kaptenid küsimusi küsima. Poodiumi järgmine voor kannab nime Kapten küsib. See on siis voor, kus Margus ja Kasper hakkavad üle laua loopima küsimust, et varastada või teenida punkte. Mäng väga lihtne, üks küsib, teine vastab. Enne küsimist tuleb ära panustada punktidele 1-5. Vastad õigesti punktid endale, vastad valesti, punktid lähevad maha. Ehk siis risk on siin mängus olemas. Esimesena ma annan küsimisõiguse Kasper sulle. Aitäh. Toomas, sa võid rahulikult puhata. Gregor, sina pane enda meeled valmis, Margus, sina ka, aga kõigepealt ma tahan teada, mitmele punktile te mängite, 1 miinimum, 5 maksimum, teil on 10, vastas teil 11 punkti. Nüüd on nagu see koht, kus ma saan teada, milline on selline Gregori riskitaluvus, jah, et mis ta siin pakub, et mul on siin olnud täiesti süüdimatud saatekülalisi, kes on nagu all in pannud. Ilmselgelt inimesed ei ole nagu rahaga kokku puutunud. Aga teine kord on ka välja vedanud? No jah, aga pigem on sellised nagu kehvemalt mälas. Mitu punkti? Mina võtaks kaalutatud riskina 2 punkti. 2 punkti? Ei, 2 on täitsa okei. Seis ei ole nii hull, et meil ei olegi rohkem vaja. Kaotada on rohkem kui võita, on ju. Kasper, nii, küsin. Pane oma Tammsaarelik pikk küsimus. Jaa, sel suvel on jalgpallis ülipopulaarseks osutunud mängijate üleminekud Saudi Araabiasse. Eesti koondise keskkaitse Karol Mets pallis seal aga juba hooajal 2020-2021. Mis klubis Mets mängis? Täna on nende peatreeneriks Inglismaa legend Steven Gerrard ja kapteniks teine Liverpooli suurkuju Jordan Henderson. Vastusbrändid Al-Ahli, Al-Alati, Al-Eriti või Al-Etifak. Sa oled siin teinud natukene ka nime nalja, ma saan aru. Selles mõttes, et ma oleksin võinud panna sinna ka Al-Hilal ja Al-Nasr, aga nagu see oleks võibolla natukene liiga keeruliseks teinud. Ma tahaks välistada, et C ja B. Nutikus pois. Ma tahaks. Oled sa kindel? Al-Eriti. Aga ma tahaks, aga võibolla ei peaks. Viimane on ka selline, what the fuck on.
Huvitava lõpu. Samas, see võib ka olla trikikas. Absoluutselt. Et ega see Ahli meenutab mulle ka ühte Eesti kohanime. Aga milline võiks olla siis teie lõplik vastus? Tuleb teist uupi pakkuda. Minu puhul vähemalt. Noh, kuna me kumbki ei ole Saudi-Araabia jalgpalli sellised... Pikaajalised vaata. Pikaajalised vaata. Aga sa varsti saad eksperdiks, sest seal kogu elu käib seal juba. No, ma kursis, et Neymar sinna läks, aga... No, seal on veel neid endid. Aga mis on teie valiku... Mis on teie valik, Gregor? Paneme D. D? Jah. Eti fuck? Eti fuck. Vaatame, kas on õige vastus, Kasper? Jaa, on ikka. Eriti hästi, väga mõnus. Margus, tee häälepaalad soojaks. Poisid teie 1-5 panustamine. Võidad endale, kaotad punktid maha. Seis on 12-11. Ma arvan, et me teeme sama asja. Alustame 2 punktiga ja vaatame, kus see meid viib. No vaatame. Margus, sinu küsimus tuleb nüüd. Nagu kõik teavad, on Tallinna velotrekki raja pikkuseks 333,333 meetrit, aga mis kalde nurgaga on Tallinna velotrekki viraaži osa? 30 kraadi, 34 kraadi, 36 kraadi või 40 kraadi? Mina... Kõik tõesti teavad seda. Absoluutselt. Ma just mõtlesin ka, et... Minu meelest oli ta 33,33 kraadi, aga... Jaa. Ja no, siis, noh, hakkame mõõtma, et kas ta on niimoodi või ta on niimoodi. No nii, aga... Ei, seal kuskil vahe peal, ei? Aga tegelikult 30 ja 36 näiteks on päris suur vahe. No ma räägin, kas ta on niimoodi või ta on niimoodi. Olete käinud nagu trekki peal? Oleme. Õlut joomas, mul on sükkert. Ei, mina olen käinud seal... Ma olen kusselt isegi jalgrattaga seal käinud, aga ma olen seal velotrekki keskel kui jalgpalli mänginud. Jah, seal on jalgkaplets. No ma ei tea, Tom. Mis su sised on ütleb? Nagu oli selle 4,5 miljoniga enne, eks ole? Aga see esimene tunne? Esimene tunne oli õige, jah. Noh, mis see on siis? Oleks siin lihtne öelda 34 kraadi, eks ole? Mina välistan selle 30 täielikult. Okei. Nii, aga... Liiga palju. 36 ja 34, kumma peale jäta? Need on need kaks... Mis sa ise arvad? 34 tundub nagu selle kolmede... Jada keskel päris okei, ei ole. Võtame B, 34 kraadi. Margus, mis sul selle peal öelda on? Applaus ja poti lilled. Kõige vastus. Tuli. 2 punkti kirjas, seis on 13-12. Väga põnev, meie läheme käime ära tirtsti reklaamipausil ja tuleme siis tagasi. Me oleme reklaamipausid tagasi ja meie järgmine mänguvoor kannab nime Külaline küsib. Täna küsib meil küsimuse kickboksi ja võitlusspordi legend Edvin Eerik Kibus. Tere Poodiumi stuudio. Minu nimi on Edvin Eerik Kibus ja ma nimetan ennast võitluskunstnikuks. Seda sellepärast, et pea juba veerand 100 aastat on võitluskunstid olnud suureks osaks minu elust. Hetkel ma tegelen oma kogemuste ja teadmiste edasiandmisega oma dojos, kuid mul on ka selja taga 10-aastane profisportlaskarjäär ja sealt ka mõned küsimused teile. Kickboksi võistlused toimuvad kaalukategooriates. Ükskord võistlesin Hiinas kaalukategoorias kuni 70 kilogrammi. Tavaliselt on kontrollkaalumine 24 tundi enne matsi. Ja Hiinas läks asi natuke tõlkes kaduma ja kaalumine toimus 12 tundi varasemalt, kui ma olin planeerinud. Ja mul oli 4 tundi aega, et kaalukategooriasse mahtuda. Mitu kilo ma pidin 4 tunniga alla võtma. Esimene variant on 500 grammi, teine variant kilo, kolmas variant 5 kilo ja neljas variant on 10 kilo. Ja poisid, ma tahangi teada, mitu kilo pidi Eerik 4 tunniga alla võtma. Kas 0,5, 1, 5, 10? Kümme tundub nagu liiga palju, et see, seda ei ole võimalik ära teha. See on asja selles, et nad on nii tippformis, nad on nii üles kruvitud selle aja peale, nagu nii, eks ole. Ja see paar kilo seal võtta, noh, jooksevad, igistavad, saun, vette ei tarbi, eks ole, see on elementaarne. Mina ise arvan, et ta rääkis sellest sellise uhkusega, et äkki kurat ongi 1 kilo. Et see poolekas, ma arvan, ei ole nagu nii reits. Pool on vähe, aga tead, mina arvaks, arvestades, et ta arvas, et tal on 12 tundi aega. Ja. 12 tundi võib ka sõike nõukasse meestel ka 5 kilo olla.
See kõlab ülijõhkralt. Kõlab väga jõhkralt. Kõlab ülijõhkralt, aga kilo on tegelikult, see kilo läheb ju, käid kaks korda vetsus ja veits igistad ja ongi läinud. Aga viiekas on... Meestel nagu see keha met nii täis, et see kaks kilo liigub nagu päris kergelt, et no, seal peab olema mingi nagu väga suur pingutus. Väga suur pingutus. Tahan saada teie lõpliku vastust. Päriselt ka arvad, et viiekas. No, mina nagu läheks selle riski peale, sest 12 tundi, üks kilo nagu, noh, üks kilo mehel, no miks ta küsib sellist asja? See oleks ju mingi... No, seda, on veenem, ei ole. Seda pidi iga kord võtma, ne? No, vaatame siis, sinu vastutus. Ma võtan, võtan selle riski. Proovime viiega. Proovime viiega, vaatame, mis see õige vastus on. Õige vastus on 5 kilo. Oh! Põmm, hästi! Olemas. Jaa, päris rets 5 kilo nelja tunni alla võtta, see on ikka kõva igistamine tõesti. Aga poisid, tuleb kibuselt teine küsimus teile ja kõlab nii. Kickboksi on nimetatud ka verespordiks, sellepärast, et vahest tuleb paratamatult ka verd valada. Minu sportlaskarjäär kestis kokku 10 aastat ja ma selle jooksul tegin pea 80 matši. Ja korduvalt on mul ka siis vasakud kulmu ja silmalau piirkonda õmmeldud. Ja siit ka küsimus, et mitu nõelapistet on mul siis siin piirkonnas. Esimene variant on 0. Teine variant on 10. Kolmas variant on 50. Ja neljas variant on 75 nõelapistet. Aha. Nii, kui nüüd õigesti vastad, saate punktid endale, Tom tegi diili teiega väga hästi. Mitu nõelapistet on siis? Ei, no, mina sain kilode järgi. 5 kilo ja 5 punkti tuli meil. Meil on 10 nõelapistet, 10 punkti. Ma vaatan, et nulli ei kirjand seal. Kuskil maailmas 5 kilo on ka 5000, eks ole. Aga mitu nõelapistet võiks olla kibusel vasakul? Mis ta ütles, mingi 80 matši on pidanud? 80 matši. Ja no, üldiselt ma arvan, et ega see silmalau üsna tihti pigem läheb seal katki. Seal... Just mul on ka mõlemad kulmud on, mitte kaklusest. Hüppasid kuivabast seini. Igast õnnetusi juhtnud, mis ma olen kukkunud. Aga kui nüüd nagu mõelda, siis noh, ma millega pärast jäängi nüüd suurte numbrite juurde. Ei, mina ka. Päris pikk karjäär, et noh, 10 oleks nagu naeruväärne. Päris hästi läinud on, jah. Samas 50 on ka nii, et noh, mõnikord võis topelt olla, mõnikord võis kolm korda olla. Ja siis neid ka koguneb, võib-olla on 75. Keskelt läbi, jah, et ikkagi matš ja torge või? Jah. No, ütleme, et üks matš ei saanud, aga teine matš sai kaks tükki. Ja siis tuleb, noh... Paneme maksimumi. Saab väike rohkem punkti. Punkte on ka hädasti vaja. 75 on lukus. Vaatame, mis on õige vastus. Õige variant on neljas. 75. Opa! Nii. Kirjas! Siin palju numbrit on. Väga hea, pange siis punkte. Pange 7 punkti otsa siis. 12 plus 75. Tom Laakert lubas 7 punkti otsa pane, nii et pane endale 7 punkti otsa. Senikaua, kuni Margus keerutab numbreid, meie valmistame ette järgmise mänguvooru. Nüüd, kus me oleme Edvini küsimustest taastunud, alustame mänguga, millel nimeks nädala eelvaade. Ma olen valinud tuleva nädala spordisündmustest välja mõned maasikad ja vorpinud nendest välja küsimused. Vastata küsimusele saab see, kes valjutab nupu esimesena alla. Iga õige vastus, üks punkt, vale vastus, ei tee midagi. Poisid, oleme valmis? Jaa, absoluutselt. Väga hea. Meil on vaja see Tommi seis siin nüüd. Jah, Tom siin lahkelt hakkas punkti dikteerima. Andis motivatsiooni meile juurde, et me ikkagi pingutaksime. No aga siis pinguta, kõrv kikki ja esimese küsimuse ettevalmistav tekst kõlab niimoodi. 10. septembril selgub korvpalli maailmameister. Korvpalli MM-i üks favoriitidest oli Prantsusmaa. Kes röövis Prantsusmaal? Lootus ei jõud alagrupist edasi. See olid esimene. Ei tea, jah? Ei tea, ei absoluutselt. No meie kallid lõunanaabrid. Latvia! Latvia tõepoolest ilma Kristin Sportingiseta teevad ka head mängu ja saatsid prantsased koju. Nii et punkt kirjas, võtame ette järgmise nädala eelvaate küsimuse ja kõlab see niimoodi. 9. septembrini toimub ka US Open. Kumb eestlane on jõudnud US Openil kaugemale? Kas Kaia Kanepi või Anu Kontaveit? Palun. On taas vastata.
Sina vajutasid, sina vastad. Ma vastan Kontaveit. Sa vastad Kontaveit. Me vastame siis Kanepiga. Sa vastate Kanepi ja teie, kes te vastasite Kanepi, võtate punkti. No näed. Aitäh. See on juhtunud kahel tule. Korral, aga round 16 on olnud Kontaveidi lagi kahel korral. Aga kolmas nädala eelvaate küsimus. Sellel nädalal on täies hoos meeste võrkpalli Euroopa meistrivõistlused, kus teadupärast on kohal ka Eesti poisid. Kus linnas peetakse meeste võrkpalli Euroopa meistrivõistluste finaal? Kas Pari, Bologna, Torino või Milano? Palun, Kasper. On sul aimust. Kuna see on nii lõpus ajutsid, äkki ongi siis Torinose või Milanose? Vastust. Suured linnad küll, jah. Sellest, et kui me lähme ikkagi, ma ei tea, kas on Põhja-Itaalia. Ma oleks muidu Bolognat pakkunud, aga... Pakku siis Bolognia, sina vajutsid. Mina vajutan ja vastan, kui mina vajutan. Ei, Torino tõub siit. Siit tuleb Torino. Ja ütleks Bologna. Mina ütleb Bologna. Ma ütleks. Margus ütleb. Mina ütlesin, et Milano ütleb ka tore koht. Milano oleks nagu ka. Midagi ma nagu eile natuke nägin ja siis minu meelest mainiti Bolognat. Jääb Bologna. Aga... Ei, las olla. Vaatame. Las olla. Ja Bologna. Usaldan sind. Bologna on õige. Kuulsin õigesti. Boom. Kuulsid õigesti. Aitsin ära lihtsalt. Ja täiesti lihtsalt. Vaata, survestab mind kohe, eks ole, vajutab, siis ütleb vasta. Vajutab, vasta nüüd. Tundmatas kohas vette lihtsalt kogu aeg. Aga... Oleks ise selle Bologna ära ütlema. Oleks pidada. Sel nädalavahetusel naaseb WRC sari suvepuhkuselt ja taas kihutavad maailma parimad autod ja Ford Kreekas. Kreeka ja Ford on eestlastele tuttav kombo juba 2003. Aastast, kui Fordiga kihutas Marko Märtin. Minu küsimus kõlab. Mitu kilometrit sõitis Marko Märtin 2003. Aastal Kreeka rallil lahtise kapotiga. Palun. Nii. No, Tom, mis arvad? Sina vajutad siis vasta. Sina vajutasid praegu rohkem. 5 kilometrit tuli teile välja, aga nupp on vajutatud. No, aga me ei seda tea nuppu, kest ma nagu mäletan tegelikult, aga tahaks öelda, et äkki on rohkem kui 5 nüüd. No, pakkame 7 siis. No, ma tahaks ikka selles mõttes vastuse variantiga näha. Te pakkute 7, anname siis sulle vastuse variantid. Ja. 17. 20 või 25? 17, jah. Mõtlesid 17, no hea küll. See viiekas ei ole seal midagi. Ja, et nii, anna kiire vastus. Suhteliselt pea terve katse sõitis minu mõelest ikkagi. Ma pakul, et see katse pikkus võis olla tõesti mingisugune selline 17, nii et me jääme 17 juurde. B17. 17 juurde? Ei tea, ma pakun lihtsalt. Pakud, te pakkasite mõlemad valesti, sellepärast, et õige vastus oli 20 kilomeetrit. Aga võtame teile järgmise küsimuse. 10. septembri varahommikul lähevad vastamisi UFC keskikaalu tiitlimatsis tiitlikaitsja Israel Adesanya ja Sean Strickland. Mõlemad on käinud pilli pealt läbi ka. Mille poolest on Sean peale kiirete kätte veel kuulus? Ta on ainuke mees UFC's, kes võitnud Twister nimelise alistusega. Ta on ainuke transsooline võistleja, kes on jõudnud tiitlimatsini. Ta ütleb välja, mida sülg. Ja. Nii. Pakume midagi. Jaa, aga siin on vist üks variant tuleb veel või? Enam ei tule. Enam ei tule. Meile ei tule, me peame selle kolme vahel nüüd valima. Aga teeme kiirelt. Enne siin juba saab B, ma arvan. B välja. B välja. Võiks olla. Äkki siis esimene või? Kolm. Paneme esimene. Kaks. Twisteri nimel on alistus. Tahate midagi pakkuda? Tahaks te viimast varianti näha? Jaa, see... Tahad viimast varianti näha, paneme viimase variandi ka. Ta on ainuke ühe käega võistleja. Ei, pigem siis C, sest need vennad ei ole suu peale keegi kukkunud ja alati midagi üteldakse ole. Nii et variant C. C ja teil oli siis A. Õige vastus on C. Ehk siis tütre seda, mis suu toob ja skandaali, sellega ta põhjustab päris korralikult. Sellega meil on nädala eelvaate mäng läbi ja seis on meil 22-19. Päris põnev viimane voor tuleb, nii et püsi lainel. Meie viimane mänguvoor e-sport on kohe-kohe algamas ja kuna Kreeka ralli on tulemas, siis loomulikult võtame ette Kreeka ralli ja hakkame sõitma testi katset. Seis on meil 22-19, sinine tiim mitmele punktile mängite. Teeme täna sõike rahulik viiekas. Väga rahulik viiekas. Margus, teie? Me paneks see käreda viieka. Käreda viieka. Ja. Mängime rahuliku ja käreda viieka peale. Poisid, kui teie olete valmis, võtke puldid ja alustame ralliga. Toomase kapoti peal on punane ja valge ja Gregoril on sinine. Ehk siis Toomas sõidab meil Linnamäega ja Egor sõidab Kauriga. Egon Kauriga. Praegu Tom on täitsa okei. Sõidan nagu abikaasa mulle.
Ei, ma ei ole su abikaasat sõitmas näinud, aga sul läheb paremini. Ei, ta on tegelikult, ta on kõva ralli sõitja. Ja enam ei lähe. Nii. Mul on see asi, et alati ütleb, kui ma sõidan lastega, et miks sa sõidad nagu vana inimene. Et kui võiks 90-ga sõita metsa vahel, siis ma sõidan 70-ga. Väga mõistlik. Väga mõistlik. Mul pole kunagi kabelisse kiiret. Kui siis ainult laulata? Egor, läheb ilusasti. Mis siin toimub? Opa, nice save. Ma üldiselt hakkan vaikselt aimama, kuhu see mäng aga täitsa okei. See on üllatusi täis. Selles mõttes, et mäletame ju ka tegelikult seda. Naine niimoodi või? Ei, ta vist ei ole kunagi avariit teinud tegelikult. Mäletame seda, et Gregor oli vormelis kõva kässe. Me mäletame ka seda, et tegelikult... Oi, see oli ilus. Veertse oli kunagi ühes esimeses saatikus. Margusel oli tuulirand ja siis tuuli sõitis umbes sarnaselt. Kraavis kraavi. Ei, aga eks see ongi see, see on ju... Tom alati on hea, kui on selline toetav tiimikaasane. Ma ei. Kõigepealt ta lööb seda nuppu ja siis ütleb, et vasta. Vasta, just. Ja nüüd siis tänitab. Ei, selles mõttes ei tänita, et praegu on ju ilus sügis, metsad on seenides, mustikaid. Oi, Tom, kus lähed? Ei, no hea on naerda, eks ole? On. Ma ise sõitsin eile seda ka kodus läbi. Esimene läbimine oli 2,5 maatus. Seinal sõidab juba ja möödes seinal. Spider dog, spider car. Oi! Ilus, Gregor. Gregor, väga hästi tuled. Siit pole midagi. Rahulikult lõpuni ja olemas. Olemas võit. 1,50. Päris hea. 50, väga hea. Mina eile sõitsin 1,42 kodus selle sama läbi. Finish! 1,57. Väga palju maha jäänud, eks ole. Sini kaua, kuni Tom võibolla proovib, võibolla ei proovi. Ei saada. Tänase saate meil on võitnud. Palun pange 5 punkti juurde. 27. Midagi tuleb siia ka. 14. Gregor, 14, 27. 14 on võitnud tänase saate. Kiiver ja Sirk. Palju õnne. Tähtsul, et sa vaatasid. Kohtume sinuga juba järgmine nädal. Ja siis on meil külas Kümpsimehed. Tšau!